satthaguṇaṃ bāyabbarasmiṃ พระ dhammetaṃ bāyabbarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะ ภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อุดร rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ อุดร rasmiṃ พระ dhammetaṃ อุดร rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะ โรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อีสาน rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ อีสาน rasmiṃ พระ dhammetaṃ อีสาน rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศ rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ อากาศ rasmiṃ พระ dhammetaṃ อากาศ rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ปฐวี rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ ปฐ วี rasmiṃ พระ dhammetaṃ ปฐวี rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะ ภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu.